Ideal City è un progetto che è anche un percorso in città europee completamente differenti. Υπάρχει σχέση ανάμεσα στο χώρο και στη δημόσια τέχνη. Μια σχέση η οποία ξεκινάει ίσως ακόμα και από τους παραδοσιακούς χορούς. Αυτούς τους χορούς που γίνονται σε πλατείες, σε δρόμους, σε καφενεία και δημιουργούν μια σχέση επικοινωνίας ανάμεσα στους χορευτές και το κοινό. La chorégraphie est un art de l'espace. À ce titre, elle entretient des affinités naturelles avec l'architecture. Et comme c'est un art de mettre le corps en mouvement dans l'espace, évidemment, ça permet d'avoir un dialogue intéressant entre l'espace urbain public et puis la danse. Comment la danse vient habiter l'espace urbain, c'est une question. 21 performance, le microdanze, in parte allestite dalla Fondazione Nazionale della Danza, in parte dal Balletto dell'Opera di Atene e parzialmente anche dalle Halde Scarbeck, che hanno una prima fase di realizzazione espositiva, più tradizionale. Le microdanze sono performance per 1, 2, al massimo 3 interpreti per un piccolo spazio e per una breve durata. Le porteremo in luoghi espositivi, li presenteremo quindi ad un pubblico in qualche modo tradizionale, abituato al rapporto con l'opera d'arte. Ma ciò che ci interessava era attraversare anche lo spazio urbano, vedere in che modo creazioni come queste possono modificare la percezione di uno spazio, di una parte di città, di un luogo abitato da semplici cittadini e non da spettatori consapevoli. Μέσα στους προβληματισμούς μας και μέσα στις σκέψεις μας ήταν πάντα το μπαλέτο της εθνικής λυρικής σκηνής να δημιουργεί κάποιες δράσεις οι οποίες θα το φέρουν και πιο κοντά στο κοινό, αλλά και να εγγράφονται μέσα στο δημόσιο χώρο. Όταν ήρθε λοιπόν η πρόταση για τη συμμετοχή μας στην ιδανική πόλη, σκεφτήκαμε ότι δεν υπάρχει κανένα project που να είναι πιο ιδανικό για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε και να δούμε τον χορό μαζί με άλλους χορογράφους και μαζί με άλλους συνεργάτες σε σχέση με τον δημόσιο χώρο. Η Αθήνα είναι μια πόλη ανοιχτή. Είναι μια πόλη η οποία δέχεται τον πολιτισμό και τον δημόσιο πολιτισμό. Είναι μια πόλη η οποία τον τελευταίο καιρό το street art έχει αρχίσει να παίρνει μεγάλη ανάπτυξη και να δημιουργούνται μεγάλα έργα στους χώρους της Αθήνας. Με αυτή τη λογική και ο χορός στο να ενταχθεί μέσα στο δημόσιο χώρο της Αθήνας είναι μια ανάγκη. Γι' αυτό και πιστεύω ότι η Αθήνα είναι μια ιδανική πόλη για το project. Maintenant, Bruxelles est une ville complexe avec un tissu urbain complexe qui a été parfois lacéré, parfois déchiré, avec de grands immeubles à certains endroits, ce qu'on appelle le petit Manhattan ou le quartier européen, et d'autres joyaux préservés. Donc c'est un tissu qui est difficile à habiter pour les arts de la scène, et c'est un défi un peu que d'installer Ideal City à Bruxelles, mais c'est aussi une manière de montrer aux habitants, aux Bruxellois, qu'on peut vivre la ville autrement. Donc nous imaginons de transposer les chorégraphies dans l'espace urbain un peu comme un défi, un pari qu'on adresse à la ville et à ses habitants qui finalement ont assez peu l'habitude de voir des objets dansants et plastiques dans l'espace public. Ciò che noi ci proponiamo di fare è infatti scoprire che cosa succede ad un corpo nel momento in cui svolge un ragionamento artistico e coreografico non soltanto nella scatola di un palcoscenico, ma su uno scenario più grande che è la città e la società contemporanea.